kui me hüppame ühest suhtest teise või meil on selja taga päris mitu kooselu või mitu suhet, siis ühel hetkel jõuad sa sellesse punkti, kus sa mõtled, et nagu ma ei ole ikkagi jõudnud oma elus nagu suhtes nagu kuhugi sinna, kuhu ma oleksin tahtnud jõuda. Ja see on ilmselt see sügavaim armastuse, pere ja ühenduse ja pühendumise tunne. See liit. Aga see liit saab tegelikult tekkida ainult siis, kui ta on kavatsetult, pühendunult, suure armastusega punutud liit läbi raskuste, läbi ilusate hetkede, läbi hea õnne, armastuse, valu, haiguse. Ja kui need suhted on olnud sellised paariaastased, 5-aastased, 3-4-aastased, 1-aastased suhted, siis seal ei saa seda liitu tekkida, seda pühendumist, seda suurt sidet, seda ei saa lihtsalt tekkida, sellepärast et sest ei ole käidud läbi neid lainepõhjasid ja laineharjasid koos. Ja ei ole ilmselt võib-olla ka väga tugev armastus olnud või väga tugev selline ühine soov liitu luua, sellepärast et inimesed ju lähevad suhtesse ka tihti ootamatult või mingisuguse ühe vajaduse pärast, näiteks soov olla tahetud või soov olla ihaldatud, soov kogeda puudutust, intiimsust, soov kogeda armastuse tunnet. Aga armastus ei ole alati tunne. Armastus on ka tänulikkus, armastus on ka kohalolek, armastus on ka pisarad. Et kui ei ole nagu sellist ühist algust, et mõlemad soovivad seda teekonda läbi käia ja mõlemal on olnud kindel kavatsus moodustada liit, siis need liidud ei ole ka väga tugevad. Ja siis, kui sa oledki olnud mitu aastat ühes suhtes ja siis sa tunned, et midagi on ikkagi puudu. Ja sa ei pruugigi aru saada, mis see puudu on. Et kas puudu on vestlustest või puudu on tunnetest või puudu on ühisest koos veedetud ajast või puudu on põnevusest, naerust, puudu on teineteise toetusest, üksteise aitamisest, ma ei tea, sotsiaalsest elust, hobidest, ühistest huvialadest on puudu. Et sa isegi ei pruugi päris täpselt aru saada, mis puudu on, aga midagi on puudu. Ja siis see teeb sind õnnetuks ja rahulolematuks ja lõpuks sa hääbud selles suhtes veel rohkem. Aga tegelikult selles suhtes ei ole mitte midagi puudu, see suhe on täpselt selline, nagu ta olema peab. Ja ta peegeldab seda, mis on sinu sees. Ja kui nüüd väga sügavale ja kaugemale liikuda, siis tegelikult võib see olla väga tihti ka alateadlikult ülekantud muster emast, isast, vanaemast, vanaisast, kes oli meie hooldaja või meie eest hoolitseja. Ja kui sinna kasvatanud üksikvanem, üksik ema ja sa vaatad seda mustrit, mida tema läbi käinud on, et kui tihti ta oli üksinda, kui tihti ta vajus üksinda varakult voodisse, kas ta tegi lõunaainekut, kas ta lihtsalt lebas, oli ta natuke depressiivne, oli ta üksik, millised olid tema sellised kodus veedetud ajad, millised olid tema tööl veedetud ajad, kes ta elus olid, millised mehed ta oma ellu tõmbas, oli seal keelatud suhteid, oli seal abielumehi, oli seal nooremaid mehi, vanemaid mehi, oli seal mehed või olid seal naised, olid seal võrdsed seltskonnad või pigem meeste seltskond, oli seal alkoholi. Või oli ta tihti kodust ära või vastupidi, polnud seal kedagi ja oligi üksinda kodus. Ehk siis nüüd vaata, mis mustrid sa üle kannad
mis mustrid sa oled üle kandnud alateadlikult oma suhtesse ja mis film sulle kangastub, kui sa vaatad oma elu ja oma ema, isa, vanaema või vanaisa elu ja nende suhet partneritega. Et kui sa nüüd vaatad oma suhet, siis kas sa täidad oma suhtega mingit puudust? Kas sa täidad oma suhtega tühjust, et sul polnud isa või et sul polnud ema? Või et ema polnud piisavalt sinu jaoks olemas, isa polnud piisavalt sinu jaoks olemas? Või täidad sa oma suhtega sarnast mustrit, et oledki üksinda? Oledki endasse tõmbunud, kodus oled kapslis, väljaspool kodu oled elav, oled nagu kahestunud isiksus. Elad tööelu, aga sotsiaalset elu endal ei ole. Või oled sa suhtes kinnine, ei jaga tundeid, ei jaga hoolitsust, ei jaga armastust. Jagad sellist emalikkust, õpetust, kriitikat. Kes oli su kriitik, kui sa laps olid? Et tihti me tõmbame selliseid mustreid alateadlikult oma suhetesse ja me ei pane tähelegi, kuidas me lõpuks ühel hetkel avastame, et me oleme ise õnnetu. Aga tegelikult on võimalik selles samas suhtes, kus sa oled, teha kõik teisiti. Teisiti, kui sa oled seda oma minevikus kogenud. Lihtsalt ava ennast ja astu oma partnerile samm lähemale ja anna talle seda, mida su ema su isale ei andnud. Anna talle seda, mida su isa sulle ei andnud või su emale ei andnud. Anna oma partnerile seda, mida sa soovid, et ta sulle annaks. Suhe on jagamine, suhe on andmine. Suhe on tingimusteta armastus. Anna oma partnerile seda, mida sa soovid, et su partner sulle annaks. Ja kui sa seda talle annad, siis sa ei pane tähelegi, kui sa oled seda kõike juba kuhjaga saanud. Kuidas end kohe ja kiirelt aidata? Liitu minu kanaliga ja vaata juhendeid liikmetele.